Sund Mit er nogle aktiviteter, vi laver 2 gange om ugen, og det er cirka 1 time per dag. Og der kan det variere fra svømning til gåture og al form for aktivitet, så længe det er en aktivitet. Og det indebærer i, at vi gør det sammen med kollegaerne. Timersoreerlut uteraangatta nukimnu taamtunisilluta timerpnuannersum atornikuullugu suleqatigiulluta tassan malunnartarpoq kanginilu illarpalaarlun soorl misigisimasagu arlaatigut ataatimoorullugit tassami allanguul taasutut taavalunnuannersum kinguneqartitsivu. Det giver noget andet, efter min mening. Det er ikke nødvendigvis, man skal gøre det. Men jeg kan rigtig godt lide, at muligheden er til stede. At det ikke er bare faste rammer. Surifiqarfimmi suriassanik immintunisisut kisimmisigititsinannik kisianni tunineqarlun piffissamik immineq iluaqutисsamik surifiqarfim kingummoortumik tuniserusoqqinnermik taan periarfissiu. For mig der har det gjort en kæmpe forskel, at vi har haft Sund Mit på arbejdspladsen. Det har gjort, at jeg har været mere glad på arbejdspladsen. Og det troede jeg ikke, jeg kunne være. Her der føler jeg bare, at Sund Mit har skabt et bedre sammenhold med kollegaerne. Jeg kender flere af mine kollegaer. Jeg kommunikerer med flere af mine kollegaer. Og vi kan altid snakke om de aktiviteter, vi har lavet tidligere i Sund Mit. Hvis det er, vi har været ude at svømme, hvor godt det har været, og hvor sjovt det har været. For mig der synes jeg, at Sund Mit det er rigtig godt. Afdelingen ataqatigiinerput immikkuullarittoriussuuvo ima immikkuullaritsigiu immaqa misiginarluni suliffi avataaniliini suliffi iluanniliini piffissami tassani immasunmitsertarnigu peqqutigalugit naliitoruyussuarmik suliffiqarfimmut kinguneqassaaq taamaam ataqatigiin pingaartoruyussuuvo. Efter min mening så skaber det her form for en bedre sammenhold, bedre arbejdsmiljø og højst sandsynligt også et hurtigere arbejdsproces. Gammattuuttaa sooq aama nuannaarnerulernarmik nukissaqarnerulernarm suli fimmullu tunniussaqarnerulernarm kinguneqartussaamat neriuppunga nalinginnaanerulerumaartaan siunissamik suliffeqarfi akorni.